Армениядан әкелінген автокөліктерді қашықтан есептен шығаруға рұқсат берілуі мүмкін. Қазір бұл мәселені Қазақстанның ішкі істер және сыртқы істер министрлігі армениялық әріптестерімен пысықтап жатыр. Сондай-ақ алдағы заңдастыру шеңберінде сары нөмірмен мемлекеттік тіркеуде тұрған автокөлік иелеріне ақ нөмір алуға мүмкіндік беріледі. Аталған көлік иелері тіркеу елінен автокөліктерін шешу сұрақтары бойынша ішкі істер министрлігіне сұрақ қойды. Ішкі істер министрлігі сыртқы істер министрлігімен бірлесіп және Армения Республикасындағы әріптестерімен қоса отырып осы сұрақты қашықтықтан шешу және есептен шығару мәселелерін пысықтап жатқанын хабарлаймыз.